cu Profet hna cauk chungah ngai hmanh, ka lamkal na hmaiah ka thlah i anih nih na hmaiah na lam a timhlamh lai. Ramcar i aunak aw nih cun, Bawipa lam sial u law a lam cu dinter u, tiah a rak ti bang khan. Johan cu ramcar ah baptisma pe ding le sual ngaihthiamnak dingah ngaihchihnak baptisma kong chim dingin a ra. Cuticun Judea ram mi vialte le Jerusalem khua chungmi hna cu a sinah an ra i an sualnak i phuang in Jordan tiva ah baptisma a rak pek hna. Johan cu kalauk hmul in aa thuam i saphaw taisawm ai sawm i khaubawk le ram khuaihliti kha a rawl a si. Cun anih nih, Ka hnuah keimah nak ngan deuh a ra lio, kun i a kedan hri phoih awk hmanh ah kaa tlak lo a si. Kei nih cun ti in baptisma kan pek hna, sihmanhsehlaw anih nih cun Thiang Thlarau ah baptisma an pek hna lai, tiah a chim tawn. Cu lioah cun Jesuh cu Galilee ram i Nazareth khua i in a ra i Jordan tiva ah cun Johan sinah baptisma a in. Cun ti chungin a chuah le cangka van aa ong i Thlarau ṭhuro bangin a cung i a rung ṭum kha a hmuh. Cuticun van in aw a rung chuak i, Nangmah hi ka dawtmi fapa na cungah kaa lawm hringhran, tiah a ti. Hmakhatte ah Thlarau nih anih cu ramcar ah a kalter. Cun ramcar ah cun ni 40 chung Satan tukforh in a um. Saram hna lakah khua a sa i vancungmi nih a rian an ṭuanpiak. Cu bangin Johan thong i an thlak hnuah Jesuh cu Pathian Pennak thawngṭha chimin Galilee ram ah a rak phan. Caan cu a phan cang. Pathian Pennak zong a nai cang. I ngaihchih u law thawngṭha hi zum u, tiah a ti. Cun Galilee rilikam i a kal lioah Simon le a unau Andria sur an vorh lio kha a hmuh hna, zeitintiah ngatlaitu an si. Cuticun Jesuh nih, Ka zul u, cun minung tlaitu ah kan ser hna lai, tiah a ti. Hmakhatte ah an sur hna cu kaltak in amah cu an zulh. Cun cu hmun cun tlawmpal a kal tikah Zebedi fapa Jeim le a unau Johan kha a hmuh hna. An sur an thlop i tilawng chungah an um. Cun chikkhat te ah a kawh hna i an pa Zebedi le hlawhfa an roihmi hna he tilawng ah kaltak in amah cu an zulh. Cuticun Kapernaum khua ah an va lut. Cun Sabbath ni ah sinakok ah a lut i a cawnpiak hna. Cun a cawnpiaknak ah an khuaruah a har ngaingai. Zeitintiah nawlbia cawnpiaktu hna bantuk si loin nawlngei ngai in a cawnpiak hna caah a si. Cubangin sinakok chungah cun thlarau thur tlaihmi pakhat a rak um ve i anih nih, Kanmah tein kan umter. Nazareth Jesuh, nang le kannih zeidah kan i pehtlaihnak a um? A kan hrawktu dingah na ra cang maw? Nang cu kan hngalh ko, Pathian mithianghlim na si, tiah a au. Sihmanhsehlaw Jesuh nih, Dai tein um law a chungin chuak, tiah a si. Cun thlarau thur nih cun a therter thluahmah i aw thangpi ai pah in a chuak. Cuticun an dihlak in mak an ti ngaingai. Hihi zei thil ko dah a si? Zei bantuk cawnpiaknak thar dah a si? Zeitintiah nawlngei ngai in thlarau thur tiangin nawl a pek hna i an zulh, tiah anmah le anmah an i hal. Cun hmakhat te ah a thawng cu Galilee ram vialte a thang dih. Cubangin sinakok i an rak chuah le cangka Jeim le Johan le Simon le Andria inn ah cun an lut. Sihmanhsehlaw Simon nupi nu cu raifanh in a zaw i it ko. Cun a kong cu Jesuh an rak chimh colh. Cun a ra i a kut ah a tlaih i a thawhter. Cun chikkhat te a taklin a dai i rawl a chuanpiak hna. Zanlei ni ni a tlak hnuah mizaw vialte le khuachia tuahmi vialte a sinah an ratpi hna. Cun khua chung mi zapi hna cu innka hram tiangin an i pum. Cuticun zawtnak phun kip i a zawmi hna cu a damter hna i khuachia tampi a ṭhawl hna. Khuachia hna an holh zong a siang hna lo, zeicahtiah amah kha an hngalh. Cu bangin a thaizing khuadei hlan in a tho i a chuak i hnathiannak hmun ah kal in cuka ah thla a cam. A sin i a ummi hna nih amah cu an kawl. An hmuh tikah.